Hello ripengrang, sangsate angni gitalgipa mon vlog video-na na·sim sakantiko rimchaksotaia. Ripengrang, da·alde anga ta·a bibalko song·na gita am·tenga. Niangaibo anga tariemung song·gen. Degimina da·o joljol tariatgenok. Degimina saoba gital ong·e angni video-ko nigenchim ong·ode, like, share aro subscribe ka·e dakchakatpabo. Degimina da·o joljol video-ko niana anga ta·a bibalko tarianggen. Anga tariatengaha ripengrang, niaibo ne. Niangaibo ripengrang, anga tariatengaha ia ta·a bibalko. Ian skanggipa ia bilsini ta·a bibalko cha·anina am·enga. Da·ode tariman·aha ripengrang. Niataibo. Tariman·aha ripengrang da·ode anga. Degimina da·ode song·na gita ja·lik dongja. Degimina ja·likko anga ia an·tang ge·gipaniko wakna gita re·baenga. Ja·lik. Ia ja·likko anga waken da·o. Iarangko anga da·o wakatgenok. Su·galatengjok da·ode anga. Chamoschi su·galataia, jakchi su·galode jako mesakaiani gimin. Chamoschi su·galataienga anga. Tariman·jok ripengrang. Da·ode anga chanataigenok. Da·ode minaha ripengrang, anga ia mijak song·gipako sae donataigenok. Ia tiffin-o sae donatenga anga. Okay. Ia saman·jok. Toama toja cha·aniatenga da·ode. Toaha. Tojok. Degimna iano donaignok da·alni video-de ia sa·an. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.